Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum. Mansa pau gai mak suage haimena je kanggia ze video like, share zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Namai keramkeu hezie 8, kum 2022 rimai gu Zeme News mansa. Nagaland ge mina hangkat NSCN kau ze Foothill Ao Youth Organizationme ne FIR file tew gai de lei. Acheube ze pa ne mina hangkat dagene rangkâng lochum lo medai demand tew beibe ziegene Foothill Ao Youth Organizationme ne pechu FIR policeme dage tew gai de lei. Penui ne chi FIR tew gaibe tak ze Diphupar Police Station ge FAYO kacheube Foothill Ao Youth Organization President Achen Imchen, Vice President Bezi Imsuingba benai Dayo Convenor Yasi Wangpang ne sa ze Pusukel Nihoto Road Hotel Management Training Institute taigene auto driver dagene NSCNme keramkeu hezie 5 mai ge rangkâng 2000 demand tew lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze same person nzo siakbe peu dagene kezingkeu hezie 18 mai ge du group of NSCNme 500 chi auto driver dagene demand tew lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze kezingkeu hezie 19 kum 2022 mai ge du NSCN groupme bau chi auto driver dagene 5000 lu tat ti lei ze kacheu lei. Zai wang dai ze kezingkeu hezie 15 mai ge du rangkâng 2000 chi same person nzo siakbe peu dagene 2000 demand tew kedai lei ze kacheu lei. Zaine keramkeu hezie 5 kum 2022 mai hegî kunta 4 hi ge du chipaupeu same person dagene NSCN groupme 2000 demand tew tat dai di lei ze sa lei. Zai chi auto driver ne sa ze pe gu gari pat tezaine NSCN groupme wang lu ze pe gu gari tew nsau lu ze pechu gimi ne keto lu ze rangkâng demand tew kansui lei ze kacheu lei. Zai lokat runne mak ge lo medai lo mengeu dibe ziegene FAYO, Foothill Ao Youth Organizationme ne policeme dage aize paube case ze FIR lodge tew gai de lei ze sa lei. Zai Assam Sonitpur District ge mina hangserukme National Liberation Front of Bodoland, NLFBme policeme dage surrender penui runne tewwang de lei ze kacheu lei. Zai NLF gu chipaî mina hang 12me Choritpur area Assam benai Arunachal gu border taige bai ze lamui rei lei ze Sonitpur gu Superintendent of Police Dhananjaya Ganawat ne mangkapaume dage pau gai de lei. Zai mina hangserukme surrender tewwangbe dagene gimi croreme penui ne teiwangbe AK-56 rifle benai pe gu magazine zai 146 ammunition benai pistol kena zai grenade bomb kena zai mobile phone sena zai motorbike kat surrender tewwang de lei ze sa lei. Zai Sonitpur District gu SP Superintendent ne Sonitpur ge ndaikie ge NLFBme kambaime lameime ze mainstreamme dage surrender tewwang ra hangge rang gai de lei. Zai Arunachal Pradesh Changlang District ge drugs tewme je tuime zai drugs zom ze tuime kiangna ne operation tewbe gene rangme hangseruk zai heleume hangname je tui de lei ze sa lei. Zai penui dagene drugs tew ze kameneube kero tuipatbe sugar, brown sugar cheube gram 2 tuipat zai opium kacheube gram 326 tuipat zai opium use tew nuibe gram 4 tuipat zai syringe ping 13 tuipat lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei ge mpuimi ramme penui runne penui peitam ze chiapchu de lei ze kacheu lei. Acheube ze Russia chipaîme ramme penui je kedui ra hang hingbe ziegene zai kedui ta ra hanggene ze kacheu lei. Mariana Besasna ne sa ze Ukrainian kedei ge mpuimi ramme penui peitam chiabe rimba za peize Russia chipaîme ramme peize penui peitam kedui ai zaine penui je piem ra zai penui je ngaumi ze keduime ra hanggene penui peitam ramme ze chiapchu de lei ze kacheu lei. Ukrainian kedei ge kelo kat ge kilung kat gene pe sipui benai pe kinapui pe tingkum 15 benai 16 kau ze Russia chipaîme ne kakedui lei ze du Mariana Besasna ne sa lei. Chipau ziegene Ukrainian kedei ge heleume ramme bamme nchingchu di ze penui peitam chiam dui gai dezaine peize rahangme hangge ngaupat kai ra mak ti zaina meilume hangge ngaupat kai ra zai peize penui peitam kedui gai dezaine Russia chipaîme ramme peize penui je ngaumi ta ra hanggene penui peitam ze chiapchu de lei ze sa lei. Zai UN General Assemblyme ne Russiame je Human Rights Council gene suspend tew to ni de lei acheube ze â ndamai Ukrainian kedei Bucha kacheube ge ziemmena 500 sua kieme je Russiame ne kapchat nibe ziegene UN General Assemblyme ne human right ge Russiame bam ma i ta de lei ze penui za lu to ni de lei ze sa lei. Zai US gu President Joe Biden ne Indiame je warning pei gai de lei acheube za Russiame na Ukraineme kahereibe ge Indiame ne Russiame je nga ze, zai Indiame ne Russiame je herua beibe ziegene US gu President Joe Biden ne Indiame je warning pei gai de lei. Zai airunne mak ze US gu officialme ramme hangsame â New Delhime Ukraineme dage reaction tewbe ze disappointed du tew lamui lei ze sa lei. Zai Port City of Mariupol Ukrainianme ne number chai dibe riak, Ukrainian kedei ge civilianme chai dibe riak raw gai ze 5000 perei chai chang de lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge ziemmena publicme civilianme je tewchatbe run mak ze civilianme je kakeduibe zai henapoine ramme ngie gi kuram je tewchatbe ramme bambe ziegene Russiame za war crime acheu ze NATOme ne rang gai de lei. Chipau ziegene NATOme ne zai Assemblyme ne aize human right gene Russiame za suspend lu to ne lei ze du sa lei. Namai gu ma nsa pau gaibe ge pau tau makbe zai pau suaibe bam zai a lun gai lau zai nangnui seuwang chang makbe bam zai na â comment ge, comment section ge comment tew gai lau chibe haimena ze rang gai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.